Dobra chłopaki, na dzisiaj koniec. Rysiek, weź sobie Passata, zostaw rower, wstąpisz do budowlanego, weźmiesz na jutro farby, będą potrzebne rano. O, szefie, dziękuję za darmowy transport. Chodź, młody, to cię rzucę. Dobrze, panie Ryśku, już idę. No i jak tam młody ci się u nas podoba? A może być, panie Ryszardzie, fajnie się z wami pracuje. Tylko tam uważaj na Henka, bo on taki trochę dwulicowy. Trzymaj się mnie, ze mną nie zginiesz. A dziękuję za radę, ale Heniek to samo gadał o panu. Co? A to kurwa reptuch. Ty, jak on ci tam umowę dał? Na razie umowa na czarno, na 3 miesiące. No dobra, a na godzinę ile ci dał? Nowym szef gadał, że w okolicy płacą 18-20 na godzinę, ale mówił, że ja dobrze robię, to da mi 7 dych. Tyle, że na cały dzień. A, no dobrze, bo już myślał, że cię w chuja zrobił.